Oh, Sarah, please put those on the desk for me. Thanks. What in the world are you doing? There. Oh, and I suppose now you want to see if it works. Doc, it's an experiment. Will you, cooperate, please? Well, what do you know about that? It doesn't work. It's effective mistletoe. You rat. Guess it works after all. I have a proposition for you. Look, I cannot change my plans with Storm. I have to have Christmas dinner with him, all right? Okay, fine. He can have you Christmas, and I get you Christmas Eve. That's not going to work, Rich. Would you like to go out with me? Ever? Yes. But I would like to be treated as more than a last-minute thought. All right, I'm sorry. I should have planned Christmas Eve before now. The fact is that I didn't really know if I was going to be going out. Something came up, a family party, and I would love for you to go to it with me. Will you please? Yeah. All right. Thank you. I knew you couldn't resist. Hey, I'm just kidding. Just kidding. Beth? Hello, Stephanie. Come in. Wejdź. Co ty tu robisz? Szczerze mówiąc, sama nie wiem. Wszystko w porządku? Czuję się dobrze. Gdzie mieszkasz? W hotelu. Jest Wigilia. Dlaczego nie poszłaś do dzieci? Masz na myśli Donę i Storma? Tak. Na pewno mają jakieś plany. Nie wierzę, żeby twoje dzieci nie chciały spędzić z tobą Wigilii. Tak długo z nimi nie byłam. Są już dorośli. Wcale nie uważam tego za oczywiste. Kłopot w tym, że za bardzo się przejmujesz sobą i Erykiem. To ostatnie mogę zrozumieć, bo sama przez to przeszłam. Ale twoje dzieci cię kochają. Nie powinnaś tak o nich mówić. Chyba ostatnio nie jesteś przy zdrowych zmysłach. Brooke nie może mnie kochać, skoro zrobiła mi coś takiego. Co za ironia losu. Żebym to ja musiała pośredniczyć między tobą i Brooke. O czym ty mówisz? Przed chwilą tu była. Dlaczego? Bo się o ciebie martwi. Gdzie ona jest? U siebie, właśnie tam jadę. Urządzają dziś przyjęcie wigilijne dla rodziny. Nie wiem, czy zaliczają mnie do rodziny, czy do przyjaciół, ale jadę. Radzę ci zrobić to samo. Moja noga więcej tam nie postanie. Zresztą, gdyby naprawdę się martwiła, nie urządzałaby przyjęcia. Miała łzy w oczach. Łzy? Nie wiem, czy prawdziwe. Osobiście uważam, że Brooke nie ma za grosz wrażliwości. To nieprawda, jest bardzo wrażliwa. Ty to wiesz, ja nie. Wychodzę. Jeśli chcesz, możesz tu zostać. Możesz też sobie pójść. Gdybyśmy się więcej nie spotkały, to... Wesołych świąt.
Thank you. Butler? Lokaj? Brooke zadaje szyku. To był mój pomysł. Hello. Dzień dobry, panie Forrester. Hello, Felicia. Wesołych świąt. So what's with Gdzie your twoja fiancée? narzeczona? She's Martwi się o swoją matkę. Przywitam się z nią. Yeah, excuse me. Przepraszam na chwilę. Co za niespodzianka. Ty i Taylor? Nie zaczynaj. Bardzo się cieszę. So where's Gdzie Jake? Jake? Przyjdzie później. Then I'm Ja happy też for się you. cieszę. Co jej kupiłeś na gwiazdkę? Oh, we'll see. Zobaczysz. Wesołych świąt, Eryku. Ładnie wyglądasz. Dziękuję. Gdzie gospodyni? Wyszła na balkon, jest trochę przygnębiona. Z powodu Beth. Wejdź, na pewno wszystkich znasz. Hello. How are you? I'm fine. Hello. Zimno tu. Not here. Yeah, it is. Sweetheart, why don't you Chodź come do inside? gości, kochanie, to ci dobrze zrobi. I should have gone out. Powinnam była za nią pójść. Brooke, there's nothing. Nie mogłaś jej powiedzieć nic więcej. She's my mother. To moja We matka. could work something. Mogłyśmy się jakoś dogadać. Gdyby to nie była Wigilia, twoje szczęście, że to jest Wigilia. Słyszałeś, co ci wczoraj powiedziałem? Masz zamiar poprosić ją o rękę. Czy to nic dla ciebie nie znaczy? Jeśli chcę za ciebie wyjść, to moje zaproszenie i tak niczego nie zmieni. Dlaczego to zrobiłeś? Co chcesz na tym zyskać? Jesteśmy przyjaciółmi. Bzdura. Taylor pomogła mi przejść przez 3 najgorsze miesiące w moim życiu. Jesteśmy sobie bliscy i tak już pozostanie. Więc radzę ci się z tym pogodzić, czy się z nią ożenisz, czy nie. Chcesz być jej przyjacielem? Dobrze. Ale ja będę jej mężem. Rozumiesz? Mężem.
Dzwoniliśmy do was wczoraj przez cały dzień. Dziś rano też. Nikt się nie zgłaszał, jakbyście mieli zepsuty telefon. Kochanie, z naszym telefonem jest coś nie tak? Skądże? Działa normalnie. Może słuchawka była źle odłożona. Zauważyliby. Pewnie zauważyli. Rozumiem. Dlaczego nie idziesz do gości? Mamo, co tu robisz? Nic. Płakałaś. Nie tak cię uczyłam, nie wolno lekceważyć gości. Idź tam i zajmij się nimi, a o mnie się nie martw. Nic mi nie jest. Błagam, wierz mi, nie chciałam cię skrzywdzić. Dziś nie będziemy o tym rozmawiać. Idź już. A ty? Pojadę do babci, czeka na mnie. Nie wyjeżdżaj. Wrócę. Kiedy? Gdy nabiorę sił. Już późno. Idź tam i zajmij się gośćmi. Zachowuj się, jak przystało na moją córkę. Wesołych świąt. Wesołych świąt, mamo.